بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bann frer ek bann ser ki ena iman, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, tou merit, tou eloz pou Allah Rabbul Alamin, selwi ki par so faver Allah subhanahu wa ta'ala, li pe permet nou pou nou zwenn azordi afin ki nou aprann enn tipe konsernan sertin bann regleman avan ki enn dimoun li koumans fer swalat. Kone frer ser ki ena iman, kouma nou finn dir oparavan, dan bann sesion oparavan, ki pou ki enn dimoun so swalat li et aksepte par Allah subhanahu wa ta'ala, li bizin satisfer sertin bann kondision. E antan ki enn ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, nou tou nou anvi ki nou ibadat li et aksepte par Allah Rabbul Alamin. Alor, parey koumsa, swalat, li ena sertin bann kondision ki nou, antan ki enn mizilman, avan ki nou koumans fer swalat, nou bizin fini met li an pratik oubien nou bizin fini abide par sa bann lalwa la. Parey kouma bann lezot ibada. Par exanp, enn dimoun pe gard roza, li bizin fini aret manze, bwar avan sehri, oubien ler sehri. Si enn dimoun li manze, li bwar apre ler sehri, mem par 1 oubien 2 minit, so roza pa valab. Koumsa mem, konsernan swalat, avan ki nou akonplir sa swalat la, frer ser ki ena iman, ena sertin regleman ki nou bizin pran an konsiderasion. Parmi ladan, premie ki nou pou aprann li azordi, inshallah, se premie, se ki enn dimoun avan li fer swalat, li bizin ena tahara depi hadath. Ki vedir tahara depi hadath? Vedir avan ki enn dimoun li fer swalat, li bizin pran kont ki li ena ghusl lor li e li ena woudou lor li. Bazan lor ayat Quran kot Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Ya ayyuhalladhina amanu", o bann ki finn amenn iman, "idha qumtum ila s-salah", kan zot pe debout pou al fer swalat, "faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq". Alor, zot lav zot figir e zot lav zot lame ziska kot zot koud, "wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn". E zot fer masah lor zot latet e zot lav zot lipie ziska zot seviy, "wa in kuntum junuban fattahharu", e si zot dan enn leta de janaba, alor pirifie zot par fer ghusl. Pirifie zot par fer ghusl. Alor, frer ser ki ena iman, premie kiksoz, avan ki nou fer swalat, nou bizin pran kont eski nou ena ghusl lor nou, nou bizin pran kont eski nou ena woudou lor nou oubien non. Parski enn dimoun, li pa kapav al fer swalat san tahara. Li pa gagn drwa fer swalat san woudou oubien san ghusl. Si enn dimoun li finn fer swalat san woudou oubien san ghusl, alor sa swalat la pa et aksepte de lapar de sa dimoun la. Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "La salata liman la wudu'a lah." Pena swalat pou selwi ki pena woudou. Pena swalat pou selwi ki pena woudou. Koumsa Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "La tuqbalu salatu man ahdatha hatta yatawadda." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, personn parmi zot, so swalat pa et aksepte kan li finn ariv komet enn hadath, ziska ki li fer woudou. Alor, frer ser ki ena iman, li inportan pou ki enn mizilman, li pran sa an konsiderasion. Sirtou bann zenn. Ena fwa zot gagn onte. Par exanp, finn arive aswar, kan zot pe leve lematin pou al fer swalat fajar, finn trouve ki zot finn fer wet dream. Alor, oubien zot rousel finn kase. Alor, dan ka parey, sa zenes la, avan ki al fer salat Fajr an jamaat, li bizin fer rousel. Li bizin fer rousel. E mazorite fwa, bann zenn la, zot gagn onte pou al fer rousel. Ki fer? Zot gagn onte akoz zot mama, zot papa. Alor, ena fwa, mem san rousel, sa zenes la, li pe al fer salat dan masjid, li pe al fer salat Fajr an jamaat, san rousel. Alor, frer, ser ki ena iman, se enn erer. Se enn erer de lapar de bann zenn, parski kone, frer, ser ki ena iman, sa kiksoz la, se enn kiksoz natirel. Pena pou gagn onte avek mama, papa. Pena pou gagn onte avek mama, papa, parski sa li konsern ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Ou rousel finn kase, ou bizin al fer rousel avan ou al fer salat Fajr an jamaat, alor ou al fer li. Alor, ou al fer li. Koumsa mem, fode pa ki paran la, li met dan lanbara sa zenes la, pou al poz li bann kestion initil. Ena fwa paran la, swa inkonsiaman, ena fwa li al dir, "Be, kifer to pe al begne aster la? Kifer to pe al pran to bin aster la, kan pe fer fre la?" Alor, paran la osi, fode pa ki, si li kone ki zanfan la, oubien zame li finn gagn enn dialog koumsa avek so zanfan, fode pa ki, kouma dir, li met zanfan la dan lanbara pou al fer li al reponn enn kestion parey. Alor, se akoz samem ki ena fwa, bann zenes la, zot anvi al fer, zot kone bizin fer rousel. Avan al fer salat an jamaat, zot gagn onte, parski atansion, papa la, oubien mama la, oubien frer la, oubien ser la, pou al poz enn kestion parey, "Be, kifer to pe al begne aster la, pe fer fre la? Degaze al fer salat." Non, frer, ser ki ena iman, se enn erer. Se enn erer de lapar de sertin bann paran. E sa erer la finn pous sa zenn la, kan li pe al fer salat, li al fer salat san rousel, li al fer salat san woudou. Alor, frer, ser ki ena iman, e sirtou enn zenn, li bizin pran kont, li bizin kone si bizin fer rousel, bizin fer rousel. Bizin fer rousel, li bizin fer rousel, ou paran pou konpran, ou paran pou kone, fode pa ki ou al debout devan Allah subhanahu wa ta'ala dan enn leta kot to pena rousel lor twa. Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "La tuqbalu salatun bi ghayri tuhur." Pena okenn salat ki et aksepte san lapropte. Pena okenn salat ki et aksepte san lapropte. Alor, frer, ser ki ena iman, pou ki sa salat la et aksepte par Allah subhanahu wa ta'ala, bizin ena rousel, bizin ena woudou. Alor, fode pa ki a okenn moman nou al fer salat san rousel, oubien nou al fer salat san woudou. Ena sertin dimoun, frer, ser ki ena iman, ena fwa, sirtou bann zenn dan lekol, kan ariv ler salat, zot al fer salat koumsa mem, san woudou. Ti pe met dialog, ti pe koze avek so bann kamarad. Alor, li nepli gagn, li nepli anvi al fer woudou. Sa se enn erer, frer, ser ki ena iman. Sa se enn erer de lapar de sa bann zenn la, me fer woudou, fer rousel, parski Allah subhanahu wa ta'ala, frer, ser ki ena iman, finn met sa obligatwar, finn met sa kom enn obligasion, afin ki nou salat et aksepte par Allah subhanahu wa ta'ala. E kone, ena fwa arive enn dimoun li oubliye. Ena fwa arive enn dimoun li oubliye. Par exanp, li panse li ena woudou, e li pe al fer salat, kan an realite li pena woudou lor li. Ena fwa enn dimoun, arive sa, vedir, li fini panse, sipa 10 minit avan salat, li pou fer woudou. Answit, kan li pe marse, li pe ale, sitan avek kiksoz, li oubliye, so woudou finn arive, li finn kase. Si pandan salat, nou woudou kase, oubien nou rapel ki nou pena woudou, alor ki nou bizin fer? Komite fatwa de Larabi, zot dir, si le musalli, li rapel ki li pena woudou, ki li swa enn imam, oubien ki li swa enn makmoum, oubien ki li swa enn dimoun ki pe debout deryer imam, so salat vinn invalid. Vedir, sa dimoun la, mem si li pe fer imam, e li rapel, kan li finn fer Allahu Akbar, e li rapel li pena woudou, ki li bizin fer? Li bizin sorti, al fer so woudou e li revinn zwenn jamaat. Koumsa mem, enn dimoun, dan, li pe fer salat an jamaat deryer imam. Me li finn ariv lor deziem, trwaziem rakat. Ase li al mazine, mo woudou finn kase, mo'nn bliye fer woudou. Alor, sa dimoun la, li bizin vinn parmi bann ki li bizin sorti e li al fer woudou. Li bizin sorti e li al fer woudou, parski so salat pa pou konte tan ki li pena woudou lor li. So salat pa pou konte tan ki tank pena woudou lor li. Alor, frer, ser ki ena iman, vinn parmi, vedir, fode pa nou gagn onte. Ena fwa sertin bann dimoun, zot finn rant dan jamaat, zot finn rant dan jamaat, e zot al imazine ki zot pena woudou, alor sa ler la, zot gagn onte pou sorti. Zot gagn onte pou sorti. Alor, fode pa ena laont. Fode pa ena laont, me nou sorti e ou al fer woudou e ou revinn zwenn jamaat, e ou revinn zwenn jamaat. Sheikh bin Baz, rahimahullah ta'ala, li dir, si enn personn, li arive komet enn hadath pandan swalat, oubien li arive rapel ki li pena woudou, seki obligatwar lor li, seki li kas so swalat, li al fer woudou, li retourne e li fer swalat ki li gagne an jamaat, e li fer swalat ki li gagne an jamaat. Si li pa finn reysi sorti, kom par exanp, si li malad, li asiz an plas san ki li swiv imam ziska ki so swalat termine. Enn dimoun, so woudou finn kase oubien li finn imazine ki pena woudou, alor li obligatwar lor li pou li sorti ale. Li obligatwar lor li pou li sorti ale, li al refer woudou e li retourn ver jamaat e li gagn seki li gagne, vedir sa ki li finn gagne deziem kou la, se samem ki kont kom so premie rakat. Sheikh bin Baz, li dir, si enn personn, li arive komet enn hadath dan dernie rakat, li bizin ranplas sa swalat la o konple depi premie rakat. Si enn dimoun, li arive komet enn hadath, mem dan dernie rakat, vedir arive, li finn fer swalat, so woudou finn kase dan dernie rakat, li bizin ranplas sa swalat la o konple depi premie rakat. Fode pa nou dir non. Vedir mem avan salam, so woudou finn kase. Dimoun la pa kapav dir non. Vedir, pe res sa ti bout la mem, alor mo kapav terminn mo swalat, non. Kouma ou woudou finn kase, kouma ou woudou finn kase, alor, frer, ser ki ena iman, swalat la nepli valab, alor ou bizin retourne, mem si ou dan dernie rakat, oubien res enn ti letan pou fer salam, woudou la finn kase, ou bizin retourne, ou al fer woudou, answit ou retourn ver jamaat, ou gagn seki Allah subhanahu wa ta'ala finn ekrir pou gagn dan sa jamaat la. Alor, fode pa ki nou fer erer. Nou gagn onte pou sorti dan swalat, pou sorti depi saf pou ale. E sa, frer, ser ki ena iman, se erer ki mem sertin bann gran dimoun zot fer li. Mem sertin bann gran dimoun zot fer li. Ena fwa, pe fer swalat an jamaat dan masjid. E ena enn ler finn sorti depi enn dimoun. E finn tann son la. Me selman, pa trouv personn sorti depi dan saf. Pa trouv personn pe sorti depi dan saf. Me definitivman, se enn erer, se sa dimoun la. Li kone ki li, se li ki so woudou finn kase, li pa pe sorti lakoz laont. Alor, frer, ser ki ena iman, se enn erer de so par. Se enn erer de so par. Parski se enn kiksoz natirel, e se enn lalwa depi Allah subhanahu wa ta'ala, pou ki ou swalat et aksepte par Allah Rabbul Alamin, fode ki ena woudou ladan. Alor, frer, ser ki ena iman, napa tom dan bann erer parey. E sirtou ena fwa, mem kan bann ser, zot pe fer swalat an jamaat dan masjid. Ena fwa arive, sipa enn ser, li imazine li pena woudou, oubien enn ser, so woudou finn kase pandan swalat, fode pa ou gagn onte. Fode pa ou gagn onte pou sorti, pou al fer woudou pou retourne. Parski kone, frer, ser ki ena iman, isi, sa laont la, se pa enn laont an limem. Parski se enn lalwa depi Allah subhanahu wa ta'ala. Se enn lalwa depi Allah Rabbul Alamin. Fode pa ou onte pou pratik lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fode pa ou gagn onte pou pratik enn lord depi Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fode pa ou mazine be entel ki pou dir. Fode pa ou mazine be apre swalat, zot tou pou koz mo koze, mwa ki, vedir, mo woudou finn kase, alor zot pou gagn riye. Non, frer, ser ki ena iman. Pena riye, pena koz koze dimoun, me se enn lalwa de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala, ninport kisannla, enn misie, oubien enn madam, enn zenn, oubien enn mwin zenn, so woudou finn kase pandan swalat, oubien li finn mazine ki li pena woudou pandan li pe fer swalat, li bizin sorti e li bizin re al fer woudou e li retourn ver jamaat. Koumsa mem, deziem regleman ki enn dimoun li bizin pran kont avan li fer swalat, ot ki tahara, vedir so lekor, vedir woudou avek ghusl, enn dimoun li bizin met li prop depi bann najasa. Ki vedir tahara depi najasa? Tahara depi najasa vedir anlev bann kiksoz ki malprop depi trwa plas. Tahara depi najasa vedir anlev bann kiksoz ki malprop depi trwa plas. Depi nou lekor, depi nou vetman, e plas kot nou pe fer swalat. Avan ki nou fer swalat, ot ki woudou avek ghusl, nou bizin anlev bann malpropte depi trwa plas si ena. Premierman, depi nou lekor, Depi nou vetman e plas kot nou pe fer swalat. Par exanp, avan swalat, nou oblize anlev lirinn ki finn gagn lor nou lekor, oubien lirinn ki finn gagn lor nou vetman e plas kot nou pou fer swalat. Komite Fatwa de Larabi, zot dir tahara de lekor, linz e plas kot nou fer swalat, li enn kondision pou validite de swalat. Li enn kondision pou validite de swalat. Premierman, lanlevman najasa depi nou lekor. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti dir a enn madam ki afekte par istihada. Istihada vedir enn madam, li gagn problem segnman andeor so bann so hayd normal. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Faghsili anki ad-dam wa salli," lav disan la de twa e to fer to swalat. Rasoul, dapre sa hadith la, nou konpran ki Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pe ordonn sa madam la pou anlev disan la de li avan ki li fer swalat. E koumsa mem ankor, Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir konsernan madhi, vedir enn dimoun ki finn gagn madhi, li dir ki li lav so parti prive, li lav so de gland e answit li fer woudou. Alor, frer, ser ki ena iman, vedir sa li kler. Ninport kot sa finn gagn najasa, finn gagn malpropte lor nou lekor, nou bizin anlev li. Nou bizin anlev li. Par exanp, normalman, lirinn pa sipoze sote depi nou lekor mem antan ki enn mizilman. Me si finn arive, lirinn finn sote, alor nou bizin lav li. Oubien, finn gagn madhi lor nou lekor, nou bizin lav li. Nou lav sa parti la, answit nou fer swalat. E koumsa mem, lanlevman de najasa depi nou bann vetman e nou bann soulie. Raporte par Asma, li dir ki enn madam finn vinn kot Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir, si enn parmi nou finn gagn so peryod hayd dan so vetman, kouma eski li bizin fer pou pirifie sa vetman la? Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, grat li. Answit, to frot li avek delo, avek to ledwa. Answit, to aroz li e to fer swalat avek li. Bazan lor sa hadith la, Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala, li dir sa hadith la, li prouv ki li obligatwar pirifie bann linz depi bann malpropte. Sa hadith la, li prouv ki li obligatwar pirifie bann linz depi bann malpropte. Vedir mem ninport ki malpropte, ninport ki kiksoz ki najasa finn tous avek nou linz, avan ki nou fer swalat, nou bizin anlev sa kiksoz la. Avan ki nou fer swalat, nou bizin anlev li atraver nou lav zis sa bout la. Par exanp, si enn ti bout finn gagn malpropte, alor nou anlev zis sa, vedir nou lav zis sa ti bout la, pa neseser nou lav vetman la o konple. Pa neseser nou lav vetman la o konple, nou lav zis plas kot finn gagn sa malpropte la, nou anlev li avek delo. Nou anlev li avek delo ziska ki so loder e so tas e, vedir, nou pa trouv tras de sa, nou pa trouv tras de sa malpropte la. Nou pa trouv tras de sa malpropte. Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kan kikenn parmi zot vinn masjid, ki li vir so de soulie e li gete, si li trouv kit malpropte, ki li eswiy li avek later e li fer swalat avek sa. Si kikenn parmi zot pe vinn fer swalat, li, vedir li get so soulie, vedir dan lepok de Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba, pa ti ena moket dan masjid, alor zot ti pe fer swalat avek zot soulie mem. Pa ti ena moket dan masjid, alor ti pe fer swalat avek zot soulie mem. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kan pe vinn masjid, ki kikenn parmi zot, zot get zot soulie, atansion, ena kit malpropte ladan. Si ena kit malpropte ladan, eswiy li avek later e fer swalat avek sa. Vedir kouma? Lanlevman de sa malpropte la finn et anleve, alor ou kapav fer swalat avek ou soulie. Koumsa ankor, si enn dimoun, li pe fer swalat lor enn dra, oubien li pe fer swalat lor enn molton, nou gagn drwa servi sa dra la oubien sa molton la, osi lontan ki pena okenn malpropte lor la. Osi lontan ki pena okenn malpropte lor la, e sa, se enn prev ki enn dimoun li gagn drwa fer swalat lor molton. Enn dimoun li gagn drwa fer swalat lor molton. Raporte par Anas radiyallahu anhu, li dir, dan lepok de Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou ti pe kouver nou avek molton e nou ti pe fer swalat avek sa. Nou ti pe fer swalat avek sa. E Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala, kom explikasion de sa hadith la, li dir de sa hadith la, ena enn prev, ena prev ki li permisib fer swalat avek kouvertir ki selwi ki dormi, li kouver li avek sa. Vedir, dimoun li pe kouver avek enn dra, oubien li pe kouver avek enn molton. Vedir, li permisib pou sa dimoun la, li fer swalat lor sa dra la, oubien lor sa molton la, me li bizin pran kont, li anlev Si ena kit malpropte lor la, li anlev sa malpropte la avan. E koumsa mem, enn dimoun, ot ki molton avek dra, enn dimoun li gagn drwa fer swalat avek vetman avek lekel li finn apros so madam. Raporte par Hudayj, li dir Muawiya finn demann so ser Ummu Habiba, madam de Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Vetman ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe gagn relasion avek li an portan sa vetman la, eski li ti pe fer sa swalat avek sa linz la? Li finn reponn wi, si li pa ti pe trouv okenn kiksoz mal lor la, vedir si li pa finn trouv okenn tras de, vedir bann malpropte ki li bizin et anleve. Raporte par Jabir ibn Samura. Li dir enn personn finn demann Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, eski mo kapav fer swalat avek vetman ki mo ti mete kan mo ti apros mo madam? Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn reponn wi, exsepte si to trouv kiksoz lor la, alor to lav li, e lerla to fer swalat avek sa. Alor, frer, ser ki ena iman, sa li montre nou permisibilite. Enn dimoun, li met linz avek lekel li finn gagn relasion, tan ki li pa trouv okenn kiksoz lor la, alor, si li trouv kiksoz lor la, li anlev li e li lav li, e li gagn drwa fer swalat dan sa, li gagn drwa fer swalat mem dan sa vetman la. E koumsa mem, nou anlev najasa, nou anlev malpropte depi plas kot nou pe fer swalat, depi plas kot nou pe fer swalat. Allah subhanahu wa ta'ala, dan soura 2, ayat nimero 125, li dir, "وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود." Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, nou finn komann Ibrahim e Ismail, pirifie mo lakaz pou bann ki pou fer tawaf, bann ki pou res i'tikaf, bann ki pou fer roukou e bann ki pou fer sajda. Donk, bazan lor sa ayat Koran la, nou konpran ki plas kot nou fer roukou e plas kot nou fer sajda, vedir plas kot nou fer swalat, li bizin enn plas ki prop. Raporte par Abu Huraira radiyallahu anhu, li dir enn bedwin finn deboute e li finn irinn dan masjid. Bann dimoun finn koumans reprimann li. Alor Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir, kit li, vers enn seo delo lor la, vedir lor plas kot li finn fer irinn la. Alor, plas kot nou fer swalat, frer, ser ki ena iman, sirtou si arive enn dimoun li pe fer swalat andeor. Par exanp, li sorti avek so fami, li dan lafore oubien enn lot plas kot pena masjid. Alor, li bizin fer, kan ler swalat rantre, li bizin fer swalat. E kan pe fer swalat, li bizin gete. Atansion, plas kot li fer swalat la, li bizin enn plas ki prop. Li bizin enn plas ki prop, ki pena okenn malpropte ki nou pe trouv a ley ni. Ki pena okenn malpropte ki nou pe trouv a ley ni. E koumsa mem, mem mousalla lor lekel nou fer swalat dan lakaz, nou bizin gete, atansion, ena kiksoz lor la. Atansion, ena malpropte lor la. Si ena malpropte lor la, alor nou anlev li. Alor, kone frer, ser ki ena iman, ena fwa arive, enn dimoun, li oubliye anlev najasa ki finn gagn lor so linz, oubien ki finn gagn lor so soulie. Enn evennman koumsa finn ariv a Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Raporte par Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, li dir enn zour, Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fer swalat avek nou. Pandan so swalat, li finn tir so de soulie e li finn met li dan so kote gos. Kan bann dimoun, vedir bann ki ti alaryer, finn trouv sa, zot osi zot finn tir zot soulie. Kan Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn terminn so swalat, li finn dir, ki finn ariv zot, kifer zot finn tir zot soulie? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer swalat kom imam devan, e ariv enn moman dan swalat, li finn tir so soulie, li finn met li kote gos akote avek li. Kan bann sahaba radiyallahu anhum, bann la alaryer, finn trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer enn aksion parey, ki zot fer? Zot swiv li. Zot tou finn retir zot soulie. E kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn terminn swalat, finn dir li, be ki'nn ariv zot? Kifer zot finn tir zot soulie? Bann sahaba finn reponn, nou finn trouv ou tir ou de soulie, e alor nou osi, nou finn tir nou soulie. Alor, nou osi, nou finn tir nou soulie. Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li reponn, li dir, Jibril alayhis salam, li finn vinn kot mwa e li finn inform mwa ki ti ena malpropte dan mo soulie, e alor se akoz sa mem ki mo finn tir mo soulie. Se akoz sa mem ki mo finn tir mo soulie. Donk, dapre sa hadith la, nou trouve ki Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn fini fer enn parti de so swalat avek malpropte ki ti ena dan so soulie, me li pa finn rekoumans sa swalat la kan li finn et okouran de sa malpropte la. Donk, bazan lor la, bann oulama finn dir ki selwi ki finn ena malpropte lor so vetman, oubien lor so lekor, si li finn arive fer swalat avek sa, e li pa finn kone, exsepte apre ki swalat finn termine, li pena pou refer so swalat. Li pena pou refer so swalat. Se de kiksoz diferan. Enn dimoun, li pe fer swalat, li finn kone ena malpropte lor so linz, oubien lor so soulie, li bizin tir li. Me enn dimoun, li pe fer swalat, e kan swalat finn termine, se a se moman la ki li finn kone ki ena malpropte lor so linz, oubien lor so plas, et cetera. Alor sa dimoun la, li pena pou refer so swalat. Kifer? Bazan lor sa evennman ki finn ariv Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parski li finn zis anlev so soulie ki ti ena malpropte la, e li finn kontign so swalat, vedir swalat, bann swalat ki li finn fer mem avan, li ti et konsidere valab. Imam Al-Khattabi, li dir, selwi ki finn fer swalat e ki lor so linz ena malpropte, san ki li kone, so swalat konte, li pena pou refer sa swalat la. Li pena pou refer sa swalat la. Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, li dir, selwi ki fer swalat avek malpropte, par oubli, oubien lignorans, li pena pou refer swalat. Vedir, enn dimoun li pa ti kone, oubien enn dimoun li finn oubliye, ena malpropte lor so linz, me li finn fer woudou, li finn fer ghusl, e answit li finn al fer swalat. Vedir sa dimoun la, si li pa ti kone, alor so swalat konte, li pena pou refer sa swalat la. Komite Fatwa de l'Arabie, zot dir, selwi ki finn ena enn malpropte lor so vetman, oubien so lekor, si li finn arive fer swalat avek sa, e li pa finn kone exsepte apre ki swalat finn termine, lopinion ki pli for parmi bann oulama, se ki li pena pou refer sa swalat la, e non pli bann ki finn swiv li dan swalat la. Vedir, par exanp, enn imam, li finn fer swalat, e li pa kone ki ti ena malpropte lor li, exsepte apre ki swalat finn termine, li pena pou refer swalat, non pli bann ki finn fer swalat par deryer li. E koumsa mem, Sheikh bin Baz, li dir, selwi ki finn fer swalat, e lor so lekor oubien lor so vetman, ti ena malpropte, e li pa finn kone exsepte apre so swalat, so swalat li valid. Me kanta selwi ki par oubli li finn fer swalat avek hadath, par oubli li finn fer swalat avek hadath, vedir san ghusl oubien san woudou, li bizin refer sa swalat la, bazan lor konsansis de bann oulama. Vedir, de kiksoz diferan. Enn dimoun, li pa ti kone, sipa ena najasa, ena malpropte lor li, li finn fer swalat, li pa finn kone exsepte apre ki li finn fini fer swalat, so swalat li valid. Me enn dimoun, li finn fer swalat san ghusl oubien san woudou, par oubli, li finn terminn so swalat, sa dimoun la, kan li finn kone ki li pa ti ena woudou, li pa ti ena ghusl lor li, alor li oblize refer so swalat. Alor, li oblize refer so swalat ki li finn fer, parski li finn fer enn swalat san ghusl, li finn fer enn swalat san woudou, alor so swalat napa konte. Alor, frer, ser ki ena iman, li inportan pou nou konpran sa bann regleman la. Li inportan pou nou konpran sa bann regleman la, afin ki demin, ler nou al debout dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala, nou trouv nou bann swalat pe et prezante devan nou. Non pli, demin kan nou pe al debout dan tribinal Allah Rabbul Alamin, nou bann swalat pe et rezete par Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, frer, ser ki ena iman, sa se konsernan sa de regleman la. Inshallah, vedir, demin pa pou ena, vedir lindi osi pa pou ena leson, vedir akoz ki nou pou pran, vedir nou pou gete ki ler nou pou koumans fer bann sesion live lor, vedir bann sesion live lor Facebook. Alor, inshallah, apartir mardi, pou ena bann anons, inshallah, nou pou reprogram bann leson la, afin ki nou met li dan bann ler ki propis, afin ki bann ler ki bann dimoun kapav profite, sirtou la avek lanlevman de konfinnman, tou dimoun pou rant travay, et cetera, tou dimoun pou, vedir pou bizi avek zot lavi de toulezour. Alor, nou pou rod bann ler ki propis pou nou refer bann leson la. E inshallah, vedir apartir mardi, nou kontign avek regleman avan ki nou fer swalat, e nou pou koz enn tipe konsernan linportans oubien lobligasion enn misie ek enn madam, li kouver so awra, e osi ki kiksoz ki awra pou enn misie dan swalat, e ki kiksoz ki awra pou enn madam dan swalat. Nou terminn par la, inshallah. Mardi prosin, nou kontign avek nou leson, oubien bann lezot zour apre. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.